What's good, Soulfly fam? You know it's your boy Henry back with another video. As woulda seh, another day, another dollar out here. Today I do it. Subscribe to the YouTube channel. Remember, tell a friend, tell a friend. We're out here. We a do it. Stop crime and violence and just love each other. Each and every day, mek we just pray to the Father. And mek we lift up the world, yeah. Hear me now. Take a Oh, I'm up already. Yeah, mi know dat one deh, American Dragon. Let mi see if mi right or mi wrong. American Dragon, yeah. American Dragon? Yeah. Mi did a tell unu seh American Dragon, mi know dat one deh. Yeah. Bredda, dat one deh easy. Suite Life of Zack, a Suite Life of Zack and Cody or Life or Pon di Deck. Watch out. Suite Life of Zack and Cody. Mi know dat one deh. Yo, mi grew up on dat one deh. Fi real, mi grew up on dat one deh. So, yuh see mi? Bomba! From mi hear dat one deh, mi know dat one deh. Mi a mek it play a likkle bit first. Cuban Drip. Lilo and Stitch. Yuh ever watch dat already? No, sir. Man, Lilo and Stitch a hot, yuh know, bredda, wid a likkle blue monster man and a likkle monster something. Alien. Yo, dat mad and like, wait, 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 weh have in deh 224, something like dat? A some experiment, all dem have a number. Mi remember. See dat? Lilo and Stitch. Bredda, dat one a Clueless to mi. Mi nuh know dat one yah. Everything, mi know dat. Watch, watch, watch dat, man. Weh name? Wizard. Wid something deh, wid something deh. Selena Gomez and the fat youth and the Weh name? Wizard of Waverly Place. Yeah. Aye, fi true. Everybody must know this. That's So Raven, fi real. Never watched it. Never watch That's So Raven. Shabba, yo, yo, boy, what your fetch? That's So Raven, hot, bredda. Hot, hot like fire. Play by thing, dog. Play by thing, dog. Yo, Raven inna whole heap a movie, inna Cheetah Girls and dem ting deh. Yeah, Raven, Raven. Mi always like Raven, yuh see mi? Yo, out of curiosity, if dem seh rate Raven from 1 to 10, bredda, weh yuh a give Raven? As an actor? As an actor. Is a drug addict. So. As an actor. Oh. 'Cause she do a whole heap of things. Yuh think what? Remember seh Bill Cosby days, Raven, yeah, from she likkle bit and she hot dem time deh. Best, oh, I could have best actor. Woulda give her a 7. 7? Yeah. No, I mek it look too bad. Mi nuh Yeah, yeah, George. Mi nuh waan rate her. Might have to give her a rate, dog. Mi a give her a 7. Yuh can't give actor like Raven no 7. Why mi a give Raven? Why mi give Raven a 7? Raven shoulda big right now, see. No, I like that. She big, yuh know, 'cause she have a movie right now. What a movie dem name that? Raven's Home. Mi nuh know, it's a fight mi. Let mi tell yuh. That movie deh, I seh name with thing deh night here, man. The young actors, it a normal workout. No normal workout. Psychologically. 'Cause that's why she turn to drugs and everything, brother. 'Cause she a hardcore. Raven, we go out to yuh, yeah. Look for Mary Kate Ashley. Dem deh a crack addict, brother. Dem deh crack, dog. Dem gyal deh eat the shit. Dem gyal deh eat the shit. But yo, pause that, yo. Yo, pause that, pause that, yo. Yo, pause that, yo. Oh, Miley. Oh my God, it's Miley. It's Miley. It's Miley. Hannah Montana. Hannah Montana. That one deh. Love Miley, the dog. Miley. Yes, yuh love Miley, dog. Ask mi what should I rate Miley. Yo, out of curiosity, what would I give Miley? 100 and mil, 100 and million. Boom. 100 million. 100 million Miley. Yeah, that Miley. Love yuh. I'm telling yuh, no matter the amount of drug weh yuh smoke, mi still love yuh. Shanice, check, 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 check. Miley, I'm gone. Eh? No, I never let coke out. Miley, no. Yuh can't hold him own. Miley hold her composure. Yuh see mi? Hold her composure like that. We a go do something right now. Hold her composure like that, yuh see mi? Hey, Nika, phone up, you know that man. Watch dem people deh on the phone, dem. Yuh know that one deh? It sound like dem already put it up. No, pause that, brother. Dem already put it up, so mi get it wrong. I mean, yeah, dem put it up, mi get it wrong, 'cause it come up. Unu give mi answer too late. Dem put it up already. Put up yuh answer already. Mi get it. Still come on TVJ. Recess. Yeah. At daytime, yeah. Man. Alright, night goodly a go on. It and Hey Arnold still come on TV. Yeah, man. Recess. Arnold. Yo, mi like that cartoon. Arnold, he nice, dog. Yo, we a shout out TVJ. From when it did black and white till now it colored and it still a go on. Yeah. From JBC days. Yeah. I mean, when one TV inna community, every pickney itch up a yard. I mean, mi know that. Mike, mi old, yuh know? No, mi nuh old that. Mi nuh that old. People, mi nuh that old, yuh know, but mi ageable, yuh see mi? Nah, ageable, yuh know. Ah, nah, ageable. Oh my God. Oh my God. Yeah, for real. Nah, ageable. Ageable. Boy, everybody can look for that. Yo, we have to look up. Yo, unu search that pa Google, eh. Ageable. Search ageable, eh. A lie. It's lie. I want dear. Real. I want dear. A lie. Lizzie McGuire. Yeah. A Lizzie that? I mean, Lizzie McGuire. Yo, mi like that girl, eh. As a little blonde girl. Yeah. My next one, little cartoon something. Yeah. Mi like little cartoon. One all a dem little young Disney star dem, coke out and drugs out, yuh know that. Disney, how yuh do it to people dem? 'Cause Disney get young, young, that. And dem can't manage the pressure, dog. When I tell dem, like stick, yuh know, nah, yeah, she can't manage the pressure, yuh see mi? Like, pressure. The pressure, the fame get to people, yuh know, yuh have to, yuh see mi? Like the person. Yeah. Yeah, true, yuh know. That catch him, yuh know. That mash up all the man dem did act a joke and anything like that. Man, that man coke out. Coke out. Time want be like the real Joker. I mean, brother. Dem seh yuh haffi firm fi can do it, yuh know, because eventually it's like a character weak. Yeah, that man seh character take him over. The man weh did have Real, weh the adventure, weh they, and Black nigga. Black what? Black youth. Black Panther. Yeah. Dat man did do a interview, yuh know, so when I tell come like him character consume mi, mi know, mi haffi watch him, yuh know. 'Cause like everywhere him just feel like seh, yeah, a so him fi be inna real life. Yeah, I get my Black Panther inna real life. Black Panther youth dem star. Oh man! Proud family. Acting like a fool. A who that girl? Proud family. Yeah. Yuh know, mi nuh know. But she remember what she name? People, nuh comment below and tell who act. Who She act coming that. I don't know. She likeable. When I ever watch. Her voice likeable. That's a cartoon. Her voice likeable. The last one. With the black girl, with the Puerto Rican girl. Never watch Bring It On 5. Bring It On. And she talk the voice fi Penny. Penny. Oh, Latina girl, eh? Yes. Shanice. Where baby deh? Where baby deh? The last, the last Bring It On. The Latina girl, yeah. When she deliver her face and she have to move her from She move, yeah. Oh, much better. Just here. Move that mouse watch. Even when you start acting like a fool, you know I'm loving every single thing you do. I know that I can always be myself, but I love you more than anybody. Kiki. No, man, the Beyonce sister name again, Stallone. Who she talk? Stallone Knowles. She coming out when I Bring It On dem too. Bring It On. With the white girl. The move got With the blonde girl, with the white girl, the blonde girl weh act like she go a black school. Stallone Knowles. I got you, I got you, I know. I got you, I got you. No, she the man. She like Captain Face. Listen up. Here we go. I'm the new kid, moving in, getting it done, and I'm officially the end of the ride with the fun, you know? Yo, mi know that song, mi know that song. Black Captain. No, the black girl. Beyonce sister. When they say when, and she have to go in a People, comment below and tell me if yuh know that one. Yuh know that one, but Yes. She is. That one ya pass mi. Mi can't remember that one name. I'm talking about an all-out party, and we're getting it started. Mr. President, you love some electric guitar. A Corey in the house. Corey? Corey in the house. Corey from That's So Raven. We never like the black. Mi nah like nothing against that nigga, yuh know, but Mi never watch that yet. Him, but mi never like that. That the Corey in the house. Yuh know why mi dig the Corey in the house? Because it have to do with cooking. That's why mi like it, 'cause him father, he that one. Him father, and I president house and then, yeah, I like him father get a work inna the White House. Yeah, man, that Corey in the house, but him father get a work inna the White House, and him father a work for the president. Yuh see mi? Oh, mi watch it already. Yeah. Pure likkle something him father cook up on dem, man. Oh, so sad. Then they came across a fleeing Kodak. They said to weigh $1.98, got a superstar mama. This sound annoying. Yeah, I know that. I know that. A one cartoon name Replacement. Mi nuh know it. Mi nuh know that. Never watch that yet. Never. Never heard of you. I have never watched that. Never watch that. As Mark should have said, I have never watched that. Yeah. Yeah. I have never watched that. I have never watched that. That a Demi. That a Demi. Weh show dem when she coming out? Weh bwoy dead weh day? Oh, that something the spotty spotty you there? Yeah, man. No, I'm sure. Oh, the Cameron. The Descendants. The Cameron in name? Yeah, Cameron boy. Cameron boy. But weh show name? I don't know weh show name. Descendants. No, no, man. Show there. Him coming out the Disney show. Play thing now. Jessie, Sonny, Sonny with a Chance. Oh, Sonny with a Chance. I was sitting at home watching TV. Oh, no, must, this? This sound like Jonas Brother. That sound like Jonas Brother. Yo, one time we did have a bag with the dog dem. Yeah. Love that bag. Love that bag deh. If you want it, dog, run. Yo, mi rate dem youth deh. Dog ain't coke out, man. Man, one a dem deh have, what dat something name? Diabetes. Him have diabetes type 2. Yeah. I like cute one, man. Mi nuh know bout, mi nuh really know bout that. Mi nuh know bout that part deh still. Mi just know seh, yeah, mi just know seh a dog dem. Yeah, man, a Nick a cute one, man. Him have the diabetes. Come and just play back something, man. No, Camp Rock and dem something deh. Number 17. Yo, mi nuh need fi hear nothing more. Phil of the Future, bredda. Yo, mi love that show, yeah. But mi nuh see nothing weh dem woulda do inna that show, yeah, weh mi a see inna the future. Phil of the Future is a 21st century, man. That one of mi favorite, but mi used to watch it. Yo, mi haffi go check where are they now. Then yuh see it be a Meat Loaf and everything. Yeah, man, we haffi go check where are they now. 'Cause mi nuh know which part this one deh now. A one cartoon? No, one movie. Like a Phil of the Future. And even it come inna Pixel Perfect. Yuh know Pixel Perfect? A one Disney show. Never heard of it. Never. Never have I ever heard about that. Never, I have never have I ever heard about that movie or that Disney. Yeah, for real. Eh? Yeah, I see, man. Eh? A Phineas and 19.